Ali kadongan las roha paju pamuse di pertanyaan palap roha di channel YouTube IKB Namar Hata Batak Toba. Adorang so tabi gidu pesi pa husor-husoro ni rohata jumulu mahita martaniang. Ali di bata amanami para si roha godang marhiti anakmu Yesus Kristus si padua kami sia dosa jalan nama ngaleon hanguluan saliling di kami asih maroham di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami inagoda akka paru kilon ajuk katon nama ngasa gugu si rohanami Tuhan katami lako mangguhi rohanami asa marhiti margugu kami di tonga ni ngulu asih roham rohai mahami urasi kami marhiti todin to di perbadia asa tamahami tutong jongjong dia dukamu lahu manangi hodot mangula siya katami marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami tangi amin. Dia munali akadongan ya si pahusor-husoron ni rohatta dibuat siap buku wasiat kekal nomor dolan dan mau hubuti debata na diwal sian pesalmen 52 jala nagabi ujahan ni si pahusor-husorotta imana sian ayat 12 nama dok jadi dohonon ni jol mama dapat lebe do hape bertigori tongodo debata nama nguhum portfolio dan mau hubuti debata saliling perdalanang mulu ni jolma sai adong do akka panggunggomi namar lomo-lomo ni roha madala to kuasa nagabi mabuat paru kilot turaya na sarana si Hitler hajuk katon ni si Hitler dada kholam magmulu marjuta-juta halak Yahudi alai los do pamateo marjuta-juta rakyat ni Uni Soviet akka halak para pamatang nahurang manang taguar di Fabel ipe di pamati bana do suak songoni mamaksa akka ina asa mabolokon sian bortianna manang aborsi poso-poso na adok kahurangan ni pamatang ni nanaing tulungan na singoton azahaton na binahin ni akka parpuaso na jukati tubu sian rohan naso mar hatahutok tujakuba dungi dinamasa halum lamong di nasomar dalap kasih tonga do habonaron laos turok do halak nasomar pos ni roha di haroron itu hani do di hasit tongan na nasait manuk tutor pani tumarar gadope hasit tongan dia dopan na pesalmen 52 loma sada jauh-jauh ni par pesalmen namang iduhot tu jahuba laho pajong jok kasih tongan si pata tutu irana hukum do Tuhani dinamasa akka nasusit tomi alai dang na aguan pakirimo ni bana di huaso dohot hasit tongan di Jakuba dihapor siya para pesalmenido pabua di sadatiki pasahaton ni Tuhani do upa ni akka halak na bona jala pagongjongon na hasit tongan di kamu ali akka ali ni IKB Namar Hata Batak Tubaon mulutaida adong masa naso hasit tongan di akadongan na humaliak kita on kita sadiri pe mangalupi parulan naso sitong sa ingat na dak kohom Tuhan pasongjongon na do hasit tongan marguru tu dalan na sati sialani pasaha masulina tibana tudi bata panguhum nasitomi martaniang marita
ima tutu ali di batama nami sai urupi mahami mernida akka pabahenan nasuding gani asa marhiti kami toktong ang ilubugo mga sahok ko sa unang gabi kami diperhatuban akka aza ako kasiro ang alituhan ko begitu akka si baik kazahatot di portilyo alay sungguni manasida paingok nasida Tuhan sa marhamubawat tuho nasida ali Tuhan nami pargugoy maakka naong ginosa-gosa naong gudang mangadubi parukilo di portilyo nuain leong madinasida gugo tong asa buy dirgak nasida buy tutong maralas nila mauliate maliho di bagasan anakmu Yesus Kristus kami. Amin. Songoni mazolo partang yang atas sadari onak kadongan unang lupa hamate like subscribe jala sagiot to kadongan na asin muse di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita mahite nunga parsidoot tamu na patol haso barita nauli rap doot i kadion sai di pasu-pasu Tuhan tayo mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.